Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Wasallim tasliman katsiran katsira. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من خطايانا بالثلج والماء والبرد. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah yang Allah sekalian, mudah-mudahan kita tetap berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, di dalam masjid, di luar masjid, dan di mana saja kita berada ya. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita akan menyorot hadis yang kemarin disurat dalam Jumat. Hadis ini sepatutnya kita perhatikan tentang macam mana seharusnya orang beriman itu ya. Macam mana seharusnya orang beriman. Katanya orang beriman itu macam satu jasad. Orang beriman itu macam satu jasad. Subhanallah. Orang beriman masalul mu'minin. Contoh orang beriman itu dalam hal kerjasama, dalam hal kasih sayang, dalam hal cinta mencintai, seperti satu jasad katanya. Seperti satu jasad. Kalau ada yang sakit, bila orang itu sakit, sekujur badan akan merasakan. Sakit gigi, sakit perut, contohnya lah ya. Walaupun dia sakit gigi, nanti matanya tidak mau tidur katanya. Walaupun sakit perut, nanti anggota lain juga terjejas. Itulah disebutkan dalam khutbah Jumat kemarin. Oleh itu kita karena apa? Karena saling memikirkan sahabat, saudara mara, apalagi anak istri, anak cucu. Kita kena memikirkan kemaslahatan masing-masing. Agama Islam ini bukan agama untuk seorang-seorang ya, sendirian. Dan yang menariknya hadis ini disorot dalam rangka memperingati hari kemerdekaan negara Brunei Darussalam yang ke-37. Diangkatlah ayat Quran bersama hadis Rasulullah SAW. Ayat Quran yang diawali pada permulaan khutbah, ayat Quran yang mengawali khutbah Jumat, ayat 152 surah Al-Baqarah yang selalu kita bincang. 3 hari yang lalu pun kita masih bincang. Boleh lihat ya halaman 23, halaman 152. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Subhanallah. Kita baca saja ini ya sampai 153. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا والمسلمين من الصابرين. فاذكروني. Ingatlah aku selalu, kata Allah. Ingatlah aku selalu, kata Allah.
Adzkurkum, aku pasti mengingat kamu. Ini janji Allah ya, janji Allah. Fadzkuruni, ingatlah aku. Adzkurkum, pasti aku mengingat kamu. Washkuruli, bersyukurlah kepadaku, kata Allah. Wala takfurun, jangan kufur. Jadi ada dua perintah, perintah berzikir, perintah bersyukur. Orang yang berzikir itu berarti dia syukur. Orang yang bersyukur itu berarti dia zikir. Ingatilah aku, kata Allah. Mengingati Allah dengan menyebut-nyebut nama Allah, memuji Allah, menyanjung Allah, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Berzikrullah, menyebut-nyebut nama Allah. Karena ada agenda bersama Al-Quran satu hari berapa halaman. Ada agenda bersama tasbih, bersama istighfar, bersama salawat Nabi, bersama zikir-zikir lain juga. Macam-macam tasbih dijual di pasaran ya, untuk memudahkan kita menghitung. Karena di dalam Islam disuruh dihitung. Kalau zikir itu dari Al-Quran, hitungannya macam mana? Hitungannya kira per huruf. Ada juga dikira per ayat. Per ayat kalau kita berzikir di pagi hari di rumah Allah, satu ayat nilainya dalam hadis sahih sama dengan 1 ekor unta besar gemuk. Subhanallah. Itu nilai akhirat ya, bukan nilai dunia. Bukan untanya di dunia ya. Dengan nilai akhirat. Kemudian kalau kita membaca sampai hafal ayat Quran tuh ada lagi nilai tersendiri. Orang yang hafal Quran nanti di akhirat di surga disuruh baca Quran. Satu ayat yang dihafalnya menaikkan satu level di surga. Subhanallah. Pahala per huruf ada, pahala per ayat ada. Subhanallah. Fadzkuruni, ingatlah aku selalu, kata Allah. Alhamdulillah kita berada di negara zikir. Kita karena ada agenda zikir kita, agenda tertentu, ikut kemampuan masing-masing. Ikut kemampuan masing-masing. Washkuruli, bersyukurlah. Jangan kufur. Syukur lawannya kufur. Syukur mengundang nikmat. Bila kita bersyukur, nikmat akan bertambah. Itu ayat dalam surah Ibrahim yang selalu juga disorot dalam khutbah Jumat ya. Sering disorot dalam khutbah Jumat. Surah Ibrahim ayat 8. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ayat 152 Al-Baqarah ini pasangannya surah Ibrahim ayat 7. Itu pasangannya. Kesana pasangannya itu ya. Washkuruli wala takfurun, bersyukurlah, kamu jangan kufur. Syukur itu lawannya kufur. Syukur itu apa? Mempergunakan nikmat yang diberikan Allah untuk ketaatan kepada Allah. Kufur menyalahgunakan nikmat. Nikmat yang paling besar yang disebut dalam ayat dalam banyak tempat, nikmat as-sama wal absar wal afidah, pendengaran, penglihatan dan hati. Itu nikmat basic ya dalam Quran disebut. Ayat 7 surah Ibrahim halaman 256. Wa iz ta'adzana rabbukum. Boleh kita baca ya. Ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah sudah memaklumkan kalau kamu bersyukur, nikmat itu akan meningkat, akan bertambah selalu. Wa la in kafartum, kalau kamu kufur, kamu mengundang azab sebenarnya. Sikap yang kufur nikmat itu
mengundang azab, melagau azab. Subhanallah, subhanallah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu kufur, azab Allah yang dahsyat akan menimpa kamu. Syukur menjadikan nikmat tadi bertambah. Kufur menjadikan nikmat tadi bertukar menjadi azab. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada orang bertanya saat itu, dia mungkin baibun enggaknya. Kata kalau kita bersyukur katanya memuji Allah, nikmat akan bertambah. Kalau kita bersyukur katanya atas nikmat istri, bertambahkah istri itu katanya? Dia baibun barangkali ya. Bertambah kualitinya, bukan kuantiti. Kuantiti tak mesti bertambah. Kualiti, ajalah istri itu baca Quran, ajalah istri itu berzikir. Nanti kualiti istri itu meningkat, kualiti suami meningkat. Pertambahan ini bukan kuantiti saja, kualiti terutamanya. Merujuk kepada khutbah Jumat 3 Jumat yang lalu, rezeki itu bukan hanya uang ringgit, bukan hanya kereta dengan rumah, ilmu juga rezeki, membaca Quran itu rezeki, menghafal ayat Quran itu rezeki, membaca hadis Nabi itu rezeki, bertambah iman rezeki, bertambah takut kepada Allah rezeki. Di antara rezeki-rezeki keagamaan yang paling penting kata ulama, memikirkan kelemahan dan kekurangan kita, memikirkan kelemahan dan cacat celah kita untuk memperbaiki diri. Muhasabah, at-taubah. At-taubah sorotan khutbah Jumat minggu lepas ya, tentang luasnya nikmat Allah. Tentang luasnya nikmat Allah. Jadi syukur mengundang nikmat. Nikmat itu bukan hanya kuantiti, kualiti juga. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kalau kamu kufur katanya, nikmat Allah akan datang. Tengok ayat sesudahnya, ayat 8. Ini Nabi Musa alaihissalam memberi warning kepada kaumnya. Wa qala Musa, boleh kita baca ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa innallaha laghaniyyun hamid. Shadaqallahul azim. Ini penjelasan Nabi Musa kepada kaumnya. Tapi sudah ada dalam Al-Quran, berarti untuk umat Islam sepanjang zaman. Bukan hanya untuk kaum Nabi Musa saja. Nabi Musa alaihissalam mengatakan kepada kaumnya, in takfuru antum. Kalau kamu kufur, semua kamu kufur. Katalah, tidak ada orang yang ke masjid. Masjid tutup. Kalau kita pergi ke community yang belum mendapat rahmat Allah ya, kadang kita pergi masjid, tidak ada orang datang ke masjid subuh. Berjumpa tu. Kadang imam saja. Kadang imam dengan Bilal saja. Kalau cari-cari mesti ada tu. Apa kata Nabi Musa? Kalau kamu kufur semuanya, wa man fil ard, dan semua penduduk bumi serentak ingkar kepada Allah jami'an semuanya, fa innallaha laghaniyyun hamid. Allah tetap maha kaya, maha terpuji. Yang miskin siapa? Manusia. Allah tetap ghani. Allah tidak memerlukan kita, kita yang memerlukan Allah. Ini bersambung dengan ayat dalam surah Fatir ya. Masalah keperluan kita kepada Allah. Boleh dirujuk sebelum surah Yasin tu, ya ayyuhan nas katanya, antumul fuqara'u ilallah. Wahai umat manusia, kamu sangat perlu kepada Allah. Halaman 436 ayat 15. Tentang kita ini memerlukan Allah. Allah tidak perlu sama kita. Ayat 15 surah Fatir. Sebelum surah Yasin. Halaman 436 ayat 15. Ya ayuhan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Wahai umat manusia, kamu semuanya fuqara, fakir, miskin. Kamu semuanya miskin, perlu kepada Allah. Kita nak hidup perlu kepada Allah. Nak tenaga, nak bernapas, nak oksigen, nak air, nak Allah tadbir, mengendalikan kerja organ-organ kita, semua dengan rahmat Allah. Macam mana jantungnya berfungsi, macam mana buah pinggangnya, macam mana otaknya. Subhanallah. Semuanya dengan izin Allah. Jadi kita sangat perlu kepada Allah. Kita fakir, fuqara. Fuqara itu jamak kepada fakir ya. Fakir itu satu. Jamaknya fuqara. Kalau miskin jamaknya masakin. Antumul fuqara. Kamu ni semuanya fakir. Kamu perlu kepada masjid. Kamu perlu kepada Al-Quran. Kamu perlu kepada ulama. Kamu perlu kepada orang saleh. Kamu perlu kepada ketaatan kepada Allah agar nikmat itu bertambah. Wallahu huwal ghani. Allah itu tidak perlu kepada kamu. Allah itu kaya. Subhanallah. Allah itu maha kaya, lagi maha hamid, terpuji. Kayanya terpuji. Ada orang kaya, manusia kaya tapi tidak terpuji. Banyak orang mengeluh di sekelilingnya. Kalau Allah tuh kaya dan terpuji. Kita baca lagi ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai umat manusia, kamu semua fakir miskin perlu kepada Allah. Allah maha kaya lagi maha terpuji. Itulah bila negara Brunei Darussalam menyambut kemerdekaan negara ini, mengembalikan nikmat itu kepada Allah. Allah yang memberi kemerdekaan. Maka dilaungkanlah takbir ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mengembalikan nikmat kemerdekaan kepada Allah. Kita perlu kepada Allah. Jangan kita kira kita yang merebut kemerdekaan itu. Yang memberi kemerdekaan adalah Allah. Kemerdekaan itu perlu diisi dengan bersyukur kepada Allah supaya negara ini betul-betul dapat merealisasikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina وأرضنا وارض عنا يا كريم. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا حي القيوم احفظنا واحفظ سلطاننا. اللهم احفظ سلطاننا. اللهم احفظ سلطاننا واحفظ شعب بروناي واحفظ الشعوب الإسلامية شرقا وغربا يا مجيب السائلين. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم اكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين. تقبل الله منكم.